Ann am fìor cheann a tuath Lebanon, tha Rabia Telebes na champa airson fògarraich Sirianach. A' fuireach ann an teantaichean mar a chithear air feadh Lebanon bhon a thòisich cogadh Siria, tha 20 teaghlach, mar a tha 20 duine sa deich uile gu lèir, clann anns a' mhòr-chuid. Bho 2013, tha luchd-iomairt sìthe Eadailteach air a bhith a' fuireach am measg nam fògarrach, a' cumail taic riutha an iomadh dòigh agus a' togail airm an t-suidheachaidh. Dh'aontaich Alessandro agus Paola bhon a' bhuidheann seo mo chuideachadh, a' leigeil leam sgeulachdan muinntir a' champa a chluinntinn. نحن كمدنيين كنا مستهدفين أكثر شيء. Bha sinne mar shìobhaltaich a' fulang as motha. Bha mi fhìn is mo theaghlach is càirdean nur còmhnaidh ri taobh a chèile. Tric cha bhiodh na bomaichean is an sprèidh a' bualadh ionadan an airm. Sa chuid as motha, bhuaileadh iad sìobhaltaich. Thigeadh iad oirnn bho gach taobh sa chogadh, riaghaltas agus reubaltaich. Bha cùisean air fàs gu math duilich dhuinn ann an Siria. Bha mi ag obair mar chlachair, ach stad an obair. Cha robh obair ann is cha robh tèarainteachd. Nam biodh tu ag iarraidh a dhol airson aran a cheannach, dh'fhaodte gum pàigheadh tu le do bheatha. Dh'fhaodte nach tilleadh tu. ممكن ترجع، ممكن ما ترجع. Tha aithrisean mar seo rin cluinntinn air bilean gach duine sa champa, ged a tha cogadh air an cùlaibh, chan eil cruadal. Pàighidh gach teaghlach mu 20 not sa mhìos airson teanta le dà sheòmar. Tha uisge glanaidh aca is dealan, ach feumaidh a' mhòr-chuid a dhol dha na taighean beaga a-muigh. هون وضع الخيمة صعب كتير. Gu dearbh, tha a bhith a' fuireach mar seo ann an teant duilich. Chan eil uinneagan innte is mar sin leis an doras dùinte bhiodh e dorch às aonais solas an dealain. Bidh a' chlann a' fàs sgìth dheth is bidh iad a' gearan is a' dol a-mach orm. Chan eil e idir coltach ri bhith a' fuireach ann an taigh no flat. Tha fiù 's an nigheadaireachd na dhùbhlan. Chithear gu bheil mo làmhan goirt bho bhith a' glanadh is a' crochadh. Tha cruadalachd sa bheatha seo. Bho 2014, tha còignear bhràithrean Abu Hadi air a bhith air chall ann an Siria. Bha Abu Hadi fhèin anns a' phrìosan air sgàth gur ann fo reubaltaich a bha an sgìre san robh an teaghlach aige a' fuireach. Tha a mhac as òige, Abodi, fhathast a' gabhail an eagail fo fhuaim an-àirde an dèidh sprèidh a' chogaidh. Mar mhòran Shirianach eile, tha an teaghlach a' fuireach ann an garaids a tha faisg air Telebes. ما في إمكانية إنه نقعد إنه بشقة. Chan eil airgead againn airson flat fhaighinn air màl. Chosgadh sin 200 no 300 dollar sa mhìos. Chan eil obair ann dhuinn an seo, agus 's e beatha chruaidh a th' ann. Tha na pàipearan againn air a dhol seachad air a' cheann latha is na h-ùghdarrasan a' diùltadh an ùrachadh. Tha sinn gar fàgail ann an staing, agus tha an t-eagal oirnn gun tig an t-arm gar creachadh uair sam bith. Cuideachd, chan eil obair ann, agus ma gheibh obair, mar eisimpleir airson ceithir latha, tha a h-uile cothrom ann nach fhaigh pàigheadh ach airson a dhà, is gun tèid an còrr a ghoid. يومين أجارهم ويومين تاني نصب. Air ais sa champa, tha luchd-iomairt Operazione Colomba a' cuideachadh an fhear seo, nach robh airson 's gun nochdadh aodann air film. Tha e a' fulang le aillse an sgamhain, 's chan eil e a' faighinn leigheas cunbhalach sam bith. Bha esan sa phrìosan ann an Siria airson trì mìosan, far an deach a chiùrradh. Bidh a mhac as sine, a tha 15 bliadhna a dh'aois, bràthair a' bhalaich seo, ag obair ann am bùth feòla, dusan uair a thìde san latha, sia latha, 's cha bhi e a' cosnadh ach 20 not san t-seachdain. Tha a' mhòr-chuid de Shirianaich aig a bheil obair an seo air an dubh-shaothrachadh. Chaill am boireannach seo an duine aice ri grèim-cridhe. Chan eil i ach bliadhna air fhichead a dh'aois is tha dithis phàiste òg aice. Gun obair lannsa a chosgas 3,000 dollar, caillidh i a fradharc. Tha na h-Eadailtich an dòchas an t-airgead a lorg dhi. Cho cudromach is feumail 's a tha a leithid seo, tha iad am beachd gu bheil an obair aca cuideachd a' dol nas doimhne na taic phractaigeach. Aon rud a tha fìor mu dheidhinn cogadh no ainneart ann an àite sam bith, 's e nuair a dh'fhàgas cuideigin ann an staing, ann an suidheachadh doirbh gun dòchas, tha e cudromach a bhith ri thaobh agus èisteachd ris, agus urram a thoirt dha bheatha. Dh'fhaodadh seo a bhith na cheum uabhasach cudromach gu sìth-stèidheachadh san àm ri teachd. Sìth cheart, stèidhichte air sgeulachdan dhaoine is mar a dh'fhuiling iad. Chan e sìth a tha air a sparradh air daoine le ùghdarrasan tro bharrachd ainneart. In qualche maniera di rendere il dolore un po' più sostenibile. Thàinig 100,000 fògarrach bho Phalestainn ri Lebanon ann an 1948. Tha a chòig uiread san dùthaich a-nis, 's ged a tha taighean air àitean teantaichean a ghabhail bho bhreith, tha iad fhathast às aonais na seirbheisean, còraichean is cothroman 's a th' aig muinntir na dùthcha. An-diugh, tha àireamh nan Sirianach ann an Lebanon gu math nas àirde, eadar 1.5 is 2 mhillean. Dè bu chòir tachairt do mhuinntir Rabia Telebes is na mìltean eile a tha gam faighinn fhèin ann an staing gun choire sam bith? Dè tha an dàn dha na teaghlaichean ris an do choinnich sinne a tha a' faireachdainn gu bheil Lebanon mar phrìosan dhaibh? Dè seòrsa beatha a bhios aig a' chlann? والله المستقبل بالنسبة للسوريين San àm ri teachd, 's e sàbhailteachd is tèarainteachd a tha a dhìth air Sirianaich. Tha e riatanach gu bheil àite sàbhailte air a chur air dòigh san dùthaich aca gun tilleadh. Ach an-dràsta, tha gach duine an seo airson Lebanon fhàgail, airson an fhear-mheadhanaich fhàgail, gum biodh urram aca is foghlam ann airson an cuid cloinne. Às dèidh beagan bhliadhnaichean nuair a tha an cogadh seachad, le buidheachas Dhè, gheibh iad air tilleadh a Siria. ويرجع لبلده. 'S e beatha nas fheàrr a bu mhiann leinn, gu h-àraid airson na cloinne. Tha iad sgìth an seo. Tha feum aca air toileachas nam beatha. حابين إنه يكونوا هني سعيدين أكثر وأكثر. Gheibh sinn air ais gu Siria nuair a bhios sìth ann. Air ar neo, fàgaidh sinn Lebanon an-dràsta fhèin. Nì sinn seo airson ar cloinne. An seo chan eil an t-àm ri teachd gu bhith math dhaibh. Cha bhi e math sam bith. Tha na Sirianaich air fad an seo beò an dòchas gum fàg iad Lebanon. Chan eil beatha an seo dhuinn.